Horas, salam sehat, salam hipas-hipas madihita sa hulut nate. Marningot akka virus dohot sait nama sa sonari di negara taon. Gabit olo do tabba holson dohot lomos ni rohatate. Atar songon sa daw puisi na dibani do ngaton puisi bahasa Batak. Ima na mangungkapon na pabahon holso dohot lomos ni rohana ala ni akka na masaon. Atar songonom ma puisi ni. Rimas ni Corona. Satabi alugo, satabi akan humaliang, satabi dinamarhuaso. Nang alhonokku alualukku, ima sitaunokku. Baru kilon ningolu, nama bello masrohakku. Mabain au, say terilu. Corona. Ise doho harorom songo porang di tonga borongin manibaki manusia pakai pelor halomoson mangarapus ugasan dohot makaciti nani haholongan dileleho hami sian pungan nami sian kerejo nami sian persikolaan nang siap bagas pangalualon nami ima joroni Tuhani ay suboy hayu mangulu molo somar saur dohok dongan nami jolma pulut neho Corona manaroso doho tiki hami lunak tiki hami lalap bertebuni ho di nagulap lau mangaropak jolma na somardal leon memang huboto deh picang-picang doho di hami jolma meragam situtu hajahaton mokus late di purtibion lao maho Corona salpu maho pos rohanami Tuhan dongan nami sapuran aik nabara litok maloni danggur say salpu ma virus Corona Roma akan najagar Horas.